Nan dam cio hna maw? 2026 tangkhawng ni 19 thawngpang thar rak ngai ti ding in kan in sawm ṭhan hna. Mai Ngun Ṭha Bor ka si. Kama peng kahdohnak ah SSPC pasarih an thi. Magway ramṭhen Kama peng ah rallam sialmi SSPC ralkap pawl cu tualchung hriamtlai phu nih an kah hna ruangah minung pasarih an thi i rallam sialmi SSPC ralkap nih khua an khangh ruangah tualchung mi za tampi hmunhimnak ah an zaam kong Taya pengkomh number 4 battalion thawngzamhnak le information chungin ṭuanvo ngeitu Ko Myat nih a chim. A luancia January ni 15 chun suimilam 3 hrawng ah khan Kama peng Yenanta outpost sakhan in motor pathum he a rak chuakmi SSPC ralkap thazaang 100 leng cu Kama peng Pu khua ah motor an chia i ke in rallam an sial lio. Minkhua pawng an phan ah Taya pengkomh number 4 battalion nih rak baw in an kah hna tiah theih si. Kaphnih kar kahdohnak minute 10 tluk a rau i SSPC ralkap pasarih an thi. Cu kahdohnak a dih hnu ah tualchung hriamtlai phu lei him tein hnu an kir ṭhan. Cu bantuk ṭhiam in SSPC ralkap pawl zong Kama peng Yoma kong khua ah an lut i tualchung mi an ṭhihphaih hna pinah an thilri mansung an firpiak hna. Cu hnu ah kahdohnak hmun i a thimi an ralkap pawl ruak an lak i Yenanta outpost sakhan ah an kir ṭhan tiah theih si. Yisacu peng Sinchang khua ah PDF nih drone in bomb an thlak i an hruaitu tal in Pyusawṭhi pahra an thi. Magway ramṭhen Yisacu peng Sinchang khua ah tualchung hriamtlai phu nih drone in bomb an thlak i former General Saw Maung i a tupa Pyusawṭhi hruaitu Lin Ṭhin tal in minung pahra an thih kong Yisacu Pakapha in ṭuanvo ngeitu nih an chim. A luancia January ni 15 zanlei suimilam 5 le cheu hrawng ah khan Yisacu peng Yisacu Pakhoku lamkam Sinchang Pyusawṭhi khua i a ummi Pyusawṭhi pawl cu Yisacu PDF nih drone in bomb an thlak hnawh hna i an hruaitu Lin Ṭhin tal in minung pahra an thi tiah theih si. Sinchang khua Pyusawṭhi hruaitu Lin Ṭhin hi SSPC ralkap vunci hlun le general hlun a rak simi Saw Maung farnu he aa ṭhi-ummi a si ruangah tualchungmi cungah ngunkhuai kholh, nu pawl tlaihkhih i tlaihhremnak duhpaoh in a rak tuah. Yesacu PDF hna nih Pyusawṭhi hruaitu Lin Ṭhin tlaih khawhnak dingah thlakhat chung caan an lak nain an tlaih khawh lo ruangah atu bantuk in drone in bomb an thlak hnawh hi a si tiah Yesacu PDF thawngthanhnak an tuah. Phyo le Dipeyin peng kahdohnak ah SSPC panga an thi. Bagu ramṭhen Phyo peng Sittaung tiva hleidonh cungah umhmun khuarmi SSPC ralkap sakhan cu tualchung hriamtlai phu nih sniper in an kah i minung pathum an thih kong Falcon Guerrilla Force in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. January ni 17 zinglei suimilam 10 tluk ah khan Phyo peng Mu-oh lamphawk Sittaung tiva hleidonh cungah umhmun khuarmi SSPC ralkap pawl cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu KNLA Battalion 8, ARMA Battalion le Falcon Guerrilla Force nih sniper in an kah hna i SSPC ralkap pathum hmunril ah an thi tiah theih si. Cu bantuk ṭhiam in January ni 16 zinglei ah khan Sagaing ramṭhen Dipeyin khuapi ah umhmun khuarnak sakhan in riahcaw kawl ding ah a rak chuakmi SSPC ralkap pawl cu Dipeyin khuapi chung hmun pakhat ah tualchung hriamtlai phu nih bomb puahhnawh in an kah hna caah SSPC ralkap pahnih an thi i a dang pathum nih hliamhma an tuar kong Shebo pengkomh Battalion 24 chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Cu kahdohnak cu Dipeyin khuapi PDF Shebo pengkomh Battalion 24 le Ye-U Kawlum ṭangṭi phu hna nih an kalpi i hliamhma zeihmanh tuar lo tein hnu an kir kho tiah theih si. Mungṭang palik sakhan PDF nih an lak i an khangh. Magway ramṭhen Minbu peng. Mungṭam khua i a ummi SSPC ralkap kuttang palik sakhan cu PDF nih an lak kong Minbu pengkomh tualchung hriamtlai phu chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. A luancia January ni 16 zinglei hrawng ah khan Mungṭam khua um SSPC ralkap kuttang palik sakhan cu mipi ralkap PDF nih an lak i mei in an khangh tiah a chim. Cu kahdohnak caan chungah sakhan uktu commander le a kuttang palik cheukhat hna nih hliamhma an tuar i Sagu khuapi siizung an phan. Tlaihkhihmi an um lo nain hriamnam cheukhat an lak tiah a chim chap. Cu bantuk ṭhiam in a luancia January ni 14 zongah khan Tlangrianci peng SSPC ralkap an kah hna an i riatnak ni ah Zimbabwe peng SSPC ralkap outpost sakhan pathum cu tualchung hriamtlai phu nih an lak i meithal le hriamnam cheukhat zong an lak tiah theih si. SSPC kuttang palik zurit bu in an karlak ah buainak a chuak i mah le mah an i kah caah minung pali an thi. Bagu ramṭhen Chowdaga khuapi ah zurit bu in bia-alnak a chuak i SSPC ralkap kuttang palik anmah le mah kar ah meithal kahnak a chuak i palik nupi pakhat le palik pathum an thih kong tualchung mi nih an chim. January ni 16 zinglei suimilam paruk le cheu hrawng ah khan Chowdaga khuapi Nasinta sung gate sakhan ah a ummi SSPC ralkap kuttang palik chungtel pawl cu zurit bu in an karlak ah bia-alnak a chuak i anmah le mah meithal in an i kap tiah theih a si. Zurit bu in an karlak ah bia-alnak a chuak. Cu lio ah Lieutenant Colonel nih meithal a puah hmasa i palik Muli i a nupi Matamma cu a khen. Cu ruangah Munle nih meithal a puah ve i minung pathum an thih hi a si tiah Chowdaga khuapi mi pakhat nih a chim. Mah le mah karlak meithal kahnak a dih hnu ah palik Munle cu a zaam i palik nih thil sining cu an thuh. Palik Munle a nupi Matamma hna hi an i umnak thlakhat hrawng lawng a si rih tiah tualchung mi nih an chim. Atu bantuk in thil sining an thuh ruangah a thimi palik pathum chungah Lieutenant Colonel aa tel le tel lo fehter khawh a si lo. A zaammi Munle cu Chowdaga khuapi kiangkap Yangon Mandalay lampi tiang an kawl tiah theih si. Ayadaw peng tualleng sianginn ah SSPC nih cunglei in bomb an thlak i ngakchia tal in minung pathum an nunnak a liam. Sagaing ramṭhen Ayadaw peng thlanglei Kanyin khua um tualleng sianginn ah January ni 17 chun suimilam 1 renglo ah khan SSPC ralkap nih cunglei in bomb an thlak ruangah kumtlinglo ngakchia pakhat le Tualchung mi pahnih tiin an dihlak fawn minung pathum an nunnak a liam i a dang pakhat nih hliamhma tuar kong Norway's Plain Revolutionary Force NPRF nih an langhter. Namakha in a rak kaimi drone le Tada-U in a rak kaimi raltuknak vanlawng in SSPC ralkap nih Taingen khuapawng i ummi tualleng sianginn ah pangzanga bomb an thlak ruangah kum 10 hrawng a simi nu pakhat, pa pakhat le nu pakhat tiin an dihlak fawn minung pathum an nunnak liam i a dang pakhat nih hliamhma a tuar. Cu pinah thilri tampi a rawk i umnak inn pahnih a kaang tiah Ayadaw peng PDF thonglaknak le information in ṭuanvo ngeitu Ko Aung Si nih a chim. Kaphnih kar kahdohnak zeihmanh um loin SSPC ralkap nih kumtling lo ngakchia umnak tualleng sianginn ah timhciammam tein bomb an thlak tiah tualchung mi nih an chim. Karenni peng Thuchaung kahdohnak ah KNA ralkap pakhat a nunnak a liam. Karenni ramkulh Phasaung peng Thuchaung kahdohnak ah kan ralkap pakhat a nunnak a liam tiah Kaya National Army KNA nih January ni 16 ah an thanh. KNA 2107 Battalion in Comrade Yin Lin Phyu cu Federal Democracy hremnak a tongmi miphun vialte le Kayam miphun caah a luancia January ni 14 Phucham kahdohnak ah khan a nunnak a pek tiah KNA nih an langhter. SSPC ralkap dohnak ca chungah nunnak liammi Comrade Yin Lin Phyu kum 18 ruakvuinak cu Kayam hmunram pakhat ah an tuah tiah KNA nih an thanhmi ah an langhter. Kayam hmunram chungah aa ṭhekmi tualchung hriamtlai phu hna nih dirhmi KNA nih SSPC ralkap uknak cu battalion 33 in an doh cuahmah tiah theih a si. Chin ramkulh chaklei ah a kalmi Wuntu PDF chungtel pariat cu PDF bantuk in aa umtermi SSPC nih an thah hna. Chin ramkulh chaklei ah rian kong he pehtlai in a kalmi Sagaing ramṭhen Wuntu khuapi PDF chungtel pariat cu Nga-O khua hleidonh ah SSPC ralkap nih an kah hna tiah PDF he naihniam in a ummi pakhat nih a chim. A luancia January ni 33 ah khan Chin ramkulh chaklei Mabeng peng Nga-U khuapi Shweli tiva hleidonh ah PDF bantuk in aa umtermi SSPC ralkap he an i tong i an kah thah hna tiah Wintaw PDF he naihniam in a ummi pa pakhat nih a chim. Lam an i palh ruangah a si lai. Nga-U lei cu kan humhakmi hmunram a si lo. SSPC ralkap pawl PDF thuam i hruk in cegei ah an ṭhu i an rak kah hna. An ruak lak khawh a si rih lo tiah a chim chap. SSPC ralkap dirkamhtu Telegram pawl ah Shwegu, Nga-U hleidonh in Bamo khuapi lei ah tualchungmi bantuk in i umter in ralbawm ding ah a kalmi KIA PDF chungtel pawl cu SSPC ralkap nih an kah hna tiah an langhter. SSPC ralkap nih an kahmi hna PDF chungtel pawl cu kum 20 in 30 kar mino an si i an cycle pali meithal zun khat, pawl le thilri dang SSPC ralkap nih an lak tiah thonglaknak hrampi nih a chim. Lungmali Post thazaang a kan pe i kan thawngchim a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing lei ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan hna lai.